Neng sèttong sa'at teppa' pangajiân Muslim sè bhâdhân kaulâ ètanyaè, bâ' sahabat, kan, bâ' sahabat, bâ' pernah ngalakonè dhusa rajâ. Bahkan Rasulullah ilal haqiqati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa bi sanadina al-muttasil ila Imam al-Hafiz, ila Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana muslimin bi ulumihi fid darain. Amin. Bi sanadihi qala al-Ashir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, qama fina Rasulullah. Ngadeg fina è dâlem kaulâ Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bimau'izatin, kalabân parèngeddan. Faqala, maka adhâbu sara Kanjeng Nabi, "Ya ayyuhan nas, hè manossa, innakum mahsyuruna ila Allahi ta'ala, saongghuna bâ'na kabbhi arèya èpakompol dâ' ka Allah Ta'ala, hufatan uratan ghurlan." Halè ta' asandalan, uratan abhângkang, ghurlan copong. Artèna ghi' ta' èsonnat. Kama bada'na awwala khalqin nu'iduh. Dhâbu ghurlan bân hufatan, uratan, copong, abhângkang, ta' asandalan. Pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aistidlal kalabân dhâbuna Allah Ta'ala, "Kama bada'na awwala khalqin nu'iduh." Kama bada'na, kantha ngabidhi sapa sèngko' awwala khalqin, dâ' kadhâ-adâ'ân kadhâddhiyân manossa èdhâddhiyâghi kalowar dâri tabu'na embu'en è dâlem kabâdâ'ân abhângkang, ta' asandalan, copong, nu'iduhu. Malè'èn sapa sèngko' dâ' ka manossa. Wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin. Wa'dan 'alaina, kalabân jhânjhi 'alaina ngatasè sèngko' Allah, inna kunna fa'ilin, saongghuna sèngko', kunna bâdâ sapa sèngko' fa'ilin arè alako. Ala wa inna awwalal khalaiqi yuksa yaumal qiyamati Ibrahim, sallallahu alaihi wasallam. Ala, enga'-enga', wa inna awwala khalaiq. Saongghuna dâ'-adâ'ân bânnya'-bânnya' makhluk yuksa, arèya èangghuyin sapa awwalal khalaiq, yaumal qiyamah, neng arè kiyamat, Ibrahim, panèka Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Ala wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati fayu'khadhu bihim dzata syimal. Ala, enga'-enga', wa innahu sayuja'u, bân saongghuna kalakowan sayuja'u arè bhâkal èpadâteng. Birijalin min ummati, kalabân bânnya'-bânnya' manossa, min ummati, bânnya'-bânnya' orèng, min ummati, dâri ommat sèngko', fayu'khadhu bihim dzata syimal, maka èkala' bihim, kalabân rijal, dzata syimal, neng è ara-ara kacèr. Panèka orèng-orèng sè palang, ahlun nar, ahli naraka. Fa aqulu, maka ngoca' sapa sèngko', "Ya Rabbi, ashabi." Dhu Ghustè abdhina, ashabi. Dhinèng ka'dhissa' orèng sè èpamangkat neng è jhâlân kacèr, ashabi panèka bânnya'-bânnya' sahabat abdhina. Panèka sahabat sè, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, murtad. Fayuqalu, maka èkoca'aghi, "Innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak." Saongghuna bâ'na Muhammad, la tadri, arè ta' tao sapa bâ'na, ma ahdatsu ba'dak, dâ' ka bhârâng sè maanyar sapa orèng bânnya' ba'daka è samarèna bâ'na. Fa aqulu kama qala al-abdus shalih. Maka ngoca' sapa sèngko', kama qala al-abdus shalih, kantha orèng adhâbu pasèra kabulâ sè shalih. Nabi Allah Isa alaihi shalatu wassalam, "Wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim." Bân bâdâ pasèra abdhina alaihim ngatasè bânnya' syahidan bân kanyaksè'èn, ma dumtu fihim, salaghi langghâng pasèra abdhina fihim è dhâlem orèng bânnya', ila qaulihi al-azizul hakim. Fayuqalu li, maka èkoca'aghi li dâ' ka sèngko', "Innahum lam yazalu murtaddin ala aqabihim mundzu faraqtahum." Saongghuna orèng-orèng bânnya' arèya ta' ghingser, sapa orèng bânnya' murtaddin arèya murtad. Na'udzubillah, ala aqabihim, ing attasè bânnya'-bânnya' tombeddhâ. Artèna abâli, ing attasè bânnya'-bânnya' tombeddhâ. Alladzina, orèng-orèng bânnya', mundzu faraqtahum, molaèn amisaèn sapa bâ'na dâ' ka orèng bânnya'. Muttafaqun alaih, ghurlan ay ghaira makhtunina. Tegessa ta' èkhitan. Hadis panèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerrangaghi tentang dina ba'ats. Dina ba'ats, dina kebangkitan. Ghu'-lagghu' neng è arè kiamat, orèng èpajâgâ dâri kobhur, èpakompol neng è mahsyar, è dhâlem kabâdâ'ân abhângkang. È sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ghu'-lagghu' neng è arè kiamat, orèng èpakompol è dhâlem kabâdâ'ân abhângkang," Sayyidatina Aisyah mator dâ' ka Rasulullah, "Wa sau'atah." Adhu, jhubâ'ân rè kan. Adhu, cellana. Lakè' binè' sadhâjâ padâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Eh, Aisyah, neng è sa'at jârèya orèng sibuk kalabân abâ' dhibi'-dhibi', ta' mèkkèrè pa-napa." Panèka sèttong conto rè, karna, sèttong conto sakonè'. Èngghi panèka neng è sa'at berdesak-desakan maso' dâ' ka sèttong ponapa, sèttong stadion masalan. Berdesak-desakan sampè' para' matè, ya. È bâkto panèka jhâ' sakèng abhângkang ta' kèra mèkkèrè, bhunten. Ta' kèra mèkkèrè sè polana abhângkang. Padâ sadhâjâ padâ sibuk kalabân abâ' dhibi' sadhâjâ. Dhâddhi, è bâkto panèka ampon la ta' mèkkèrè pasèra-pasèra. Sè partama, èangghuyin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti sè neng è hadis panèka, èngghi panèka Nabi Allah Ibrahim alaihi shalatu wassalam. Bâdâ sabâgiyân dâri ulama sè adhâbu, panèka para anbiya wal mursalin lakar ampon èangghuyin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ampon abhusana, ampon arasoghân. Coma sè èmaksod dâ'-adâ'ân orèng sè èangghuyin kalabân rasoghân sowarghâ, kalabân rasoghân sottra, panèka Nabi Allah Ibrahim. Bâdâ sè adhâbuwâghi sapanèka. Maksoddhâ rè kèna, maksoddhâ bânnè pas andi' artè sadhâjâ abhângkang, kecuali Nabi Ibrahim panèka sè partama èangghuyin. Dhâddhi berarti sè laèn ghi' abhângkang sadhâjâ, bhunten. Panèka sadhâjâ para anbiya wal mursalin lakar ampon arasoghân, ampon asènjhâng, ampon atotop rè kan aoraddhâ. Coma Nabi Allah Ibrahim alaihi shalatu wassalam dâ'-adâ'ân orèng sè èangghuyin kalabân pangangghuy sè istimewa, kalabân pangangghuy sowarghâ. Panèka bâdâ sè adhâbuwâghi sapanèka. Dhâddhi panèka kan jhughân rè kan. Panèka, qad yujad fil mafdhul ma la yujadu fil fadil. Tor kadhâng èpangghi neng è bhârâng sè mafdhul, sè mandhâp rè kan, bhârâng sè ta' èpangghi neng è bhârâng sè tèngghiyân. Maksoddhâ panèka ta' harus Nabi Allah Ibrahim alaihi shalatu wassalam panèka berarti palèng bhâghussa manossa. Polana èangghuyin sè partama panèka pas berarti Nabi Allah Ibrahim, bhunten, palèng bhâghussa manossa pagghun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka قد يوجد في المفضول ما لا يوجد في الفاضل، المزايا لا تتزاحم. Dhâddhi panèka bâdâ maziyah, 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 bâdâ kalakowan-kalakowan sè tor kadhâng èlakonè neng è dhunnya. Panèka èparèngè bâlessan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaza, maka èngghi panèka الجزاء من جنس العمل. Dhâddhi, akadhiyâ sapanèka rè kan, akadhiyâ masalan, Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon aghuru dâ' ka Nabi Allah Khidir. Bânnè andi' artè Nabi Khidir lebbi bhâghus dâri Nabi Musa. Pagghun lebbi bhâghus Nabi Musa. Nabi Musa panèka, ponapa nyamana? Anbiya wal mursalin juga. Ponapa nyamana? Bahkan, Nabi Allah Musa termasuk ulul azmi. محمد إبراهيم موسى كليمه فعيسى فنوح هم أولو العزم فاعلم. Ulul azmi panèka ampon sepakat ulama lebbi bhâghus tèmbhâng dâri para utusan sè laèn. Sedangkan Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam nabi. Nabi biyasa rè kan, bânnè rasul. Tapè, neng è Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam bâdâ sèttong èlmo sè ta' èkaandi' Nabi Musa. Maka Nabi Musa èpakon aghuru dâ' ka Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam. Bahkan èdhâbuwâghi neng è dâlem tatakramana orèng nyarè èlmo, ta' samporna orèng nyarè èlmo, orèng andi' èlmo ta' samporna kecuali lamon ngala' faidah dâ' ka orèng sè lebbi tèngghi, dâ' ka orèng sè padâ, dâ' ka orèng sè lebbi mandhâp. Panèka jhughâ maksodda rè kèna sopajâ orèng ta', ponapa nyamana, ta' dhâddhi sabâb kacegghâna abâ'na ngala' faidah dâri orèng sè lebbi mandhâp. Masalan, rè kan, jhâ' engko' la lebbi tèngghi, engko' ta' endâ' ngala' faidah dâ' ka sè lebbi mandhâp. Bhunten, bânnè sapanèka. المزايا لا تتزاحم. الحكمة ضالة المؤمن. Hikmat panèka dhallana orèng mukmin. Lang-kaèlangna orèng mukmin. Hikmah, hikmah èlmo rè kan. Èlmo panèka lang-kaèlangna orèng mukmin. Artèna bhâdhân kaulâ andi' permatan èlang. Bhâdhân kaulâ andi' permatan èlang. Pas ètemmo bâdâ neng bu-rombu. Pas ta' èkala'a polè bâdâ neng bu-rombu. Jhâ' bâdâ neng bu-rombu ta' èkala' bân ko'. Ta' bisa, bhunten, èkala' pagghun. Dhâddhi, panèka hikmah. Dhâddhi, ta' samporna èlmona sèttong orèng kecuali ngala' dâri sè lebbi attas, bân sè musawi, bân sè adwan, bân sè lebbi mandhâp. Dhâddhi, ponapa Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam èparèngè, ponapa, èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhi dâ' ka Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam. Dhâddhi, panèka bânnè andi' artè Nabi Allah Ibrahim, tatapè Nabi Allah Ibrahim andi' keistimewaan sè khusus, karna panèka mungkin neng è dhunnya bâdâ sèttong amal sè panèka. الحكمة في ذلك أنه ألقي في النار عريانا. Nah, hikmat neng è ka'ènto, aponapa Nabi Allah Ibrahim mè' pas èparèngè angghuy? Pertama, polana Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu, mangkana kan bhâdhân kaulâ ngoca'aghi ghi' bhuru, karna tor kadhâng bâdâ hikmah, bâdâ الجزاء من جنس العمل, cè' bhâdhân kaulâ. Tor kadhâng ponapa nyamana, bâlessan panèka menurut cè' pon amal la rè kan. Dhâddhi tor kadhâng orèng panèka ngalakonè sèttong amal neng è dhunnya, èparèngè bâlessan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bâlessan panèka tadâ' neng è al-fadil, neng orèng sè lebbi tèngghi. Dhâddhi maksod dâri kan pagghun lebbi tèngghi Kanjeng Nabi, maksodda pagghun ta' bisa, bhunten. Bânnè lebbi tèngghi Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tapè Nabi Ibrahim èparèngè angghuy sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaza bâlessan neng è dhunnya, karna neng è dhunnya ketika Nabi Ibrahim ècomplongaghi dâ' ka apoy, È bâktona èsèksa bân Numrud, ècemplongaghi dâ' ka apoy, Nabbhi Allah Ibrahim panèka abhângkang. Èkello' sadhâjâna rasoghânna. Dhâddhi rèkenna, ponapa nyamana, Nabbhi Allah Ibrahim abhângkang. Dhâddhi Nabbhi Allah Ibrahim èngghi panèka, ponapa, Nabbhi Allah Ibrahim ècemplongaghi dâ' ka apoy è dhâlem kabâdâ'ânna abhângkang. Èngghi è dhâlem kabâdâ'ân abhângkang. Dhâddhi, jaza dhâri panèka, karena panèka jhughân fi haqqillah, rèkenna è dhâlem parjuwangan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka kan ajuwangaghi aghâmana Allah. Maka panèka èparèngè bâlessan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, Nabbhi Allah Ibrahim panèka ketika èontallaghi dâ' ka apoy, abhângkang, toron Nabbhi Allah, toron Malaikat Jibril, pas abhâkta rasoghân dhâri sowarghâ. Pas èangghuy. Neng è dhâlem apoy panèka. È dhâlem apoy, apoy sè bânnya' sè toron Malaikat Jibril, kan cellep apoy panèka. Dhâddhi pas èangghuy sareng Nabbhi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Angghuy dhâri sowarghâ panèka, angghuy sotra. Numrud panèka nèngalè dhâri attas. Numrud panèka bâdâ istana, bâdâ hisn, bâdâ benteng. Benteng wajah panèka toju' neng è attas ngabâsaghi dâ' ka Nabbhi Allah Ibrahim sè è bâktona èobbhâr. Nabbhi Ibrahim panèka bâdâ neng è rèken somor, tapè somor wajah panèka. Ponapa nyamana? Èodi'in kalabân apoy pon saponapan arè. Dhâddhi, Numrud panèka nyoro dâ' ka ra'yadda, nyoro makompol, ponapa nyamana, kaju. Makompol kaju, makompol kaju, makompol kaju, kaangghuy ngobbhâr Ibrahim. Sampè' è bâkto panèka bâdâ orèng sè awasiat, "Engko', Na', mon matè, apa nyamana, nyarèyaghi kaju, yâ, makompol kaju kaangghuy ngobbhâr Ibrahim." Dârina, subhanallah, Nabbhi Ibrahim kadhibi' pas sè mukmin, sè laèn kafir kabbhi. Pas è bâkto panèka berkobar apoy sadhâjâ sampè' mano' ta' bisa mangkat è attassa tomang panèka, tomang somor panèka, ghâgghâr dhâri panas. Sampè' rèkenna sè è bâktona nyabâ' Nabbhi Ibrahim panèka kan, ponapa, bingong dâ' remma carana ngontallaghi Ibrahim. Mon èontallaghi entar ka semma', panas semma'. Maka akhèrra pas aghâbây dibâl. Dibâl, sret, dibâl pas èanoaghi ka attas. Sampè' maso' dâ' ka dissa'. Panèka tempatta panèka, tempatta pembakarna Nabbhi Ibrahim panèka neng è Turki. Neng è Turki, tapè Turki sè bâgiyân ka'dissa'. Turki, alhamdulillah, bhender kaulâ dâpa' dâri Istanbul panèka ghi' nompa' pesawat polè ghi'ân. Turki sè ampon para' dâpa' dâ' ka perbatasan sareng Suriah. Dhâddhi, panèka ghi' jhâu ghi'ân. Ponapa nyamana dhisana dhân kaulâ kaloppaè. Panèka bâdâ neng è attas, Allahu a'lam, ca'èpon rèken. Panèka tempat padibâlân, èdibâlâghi. Pas neng tempat panèka bâdâ, ponapa nyamana, sombher. Dhâddhi ca'èpon, saamponna Nabbhi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, menurut carètana, Allahu a'lam, saamponna èangkès dâri ka'dinto, maka wah panèka dhâddhi sombher. Tapè panèka lanjhâng bâdâ mon dâri ka'dinto ghân ka'issa' ngara. Dhâddhi tempat pembakaranna Nabbhi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dhâddhi Numrud panèka toju' è attas ngabâsaghi. Dâ' remma Ibrahim sè èobbhâr bân apoy. Mangkana Nabbhi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam nyaman ta' matè. Dhân-candhânan, atacarèta bân bhârengnga. Ghellâ' è bâkto èsabâ' bân engko' è bâktona èontallaghi kadhibi' Ibrahim, ca'èpon sè Numrud. Ma' satèya bâdâ bhârengnga, sapa bhârengnga? Malaèkat panèka bhârengnga. Malaèkat toju' dhân-candhânan. Adhu, ma' ta' èkello' Ibrahim. Pas ngoca' sè Numrud panèka, "Pangèranna bâ'na azim, Pangèranna bâ'na aghung ongghu," jâ' ka Nabbhi Ibrahim. Padahal Karena Namrud panèka ngako pangèran panèka. Namrud panèka ngako pangèran. Akhèrra èngghi panèka pas ngoca', "Pangèranna bâ'na aghung ongghu," èko. Dhâddhi pas ngoca', "Engko' èngghi semacam anadhâr, kan. Engko' anadhâr nyambelliyâ onta 100 bigghi' kaangghuy pangèranna bâ'na." Tapè pagghun ta' maso' Islam, bhunten. Pagghun kafir. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam saamponna kalowar dhâri apoy panèka, saamponna abit, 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 enga' neng è bâkto bâdâna è apoy panèka, Nabi Allah Ibrahim panèka kerrong. "Adhu, ma' engko' enga' ka sè ghi' bâdâna è dhâlem apoy lambâ' ro, cè' sennengnga," èko. Cè' sennengnga è bâkto panèka. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, è bâkto panèka ècoba, èuji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èuji, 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 èuji. Terakhir ujina Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, èngghi panèka èdhâtengngè Malaikat Jibril. Malaikat Jibril panèka ampon ètalèkong, ampon ètalè'è. Ètalè'è, ètalè'è, ampon èpettadhâ panèka. Malaikat Jibril toron, "Ya Nabi Allah, ya Nabi Allah, abdhina èotos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka ajunan." "Ponapa, Jibril?" "Èotos samangkèn panèka abhâreng malaèkat ondhem." Artèna malaèkat sè ajâgâ ondhem. Ka'dinto malaèkat. Malaèkat ondhem panèka nyabis dâ' ka Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. "Assalamualaikum ya Nabi Allah Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Abdhina malaèkat sè ajâgâ ondhem. Èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon tundhu' dâ' ka ponapa sè èparènta'aghi ajunan. Mènabi ajunan samangkèn makon dâ' ka abdhina, ondhem ka'dinto soro ojhân, ojhân saketika matè apoy ka'dissa'. Matè apoy ka'dissa'." Adhu, panèka ujian sè sanget berat panèka. Lebbi berat polè tèmbhâng bân. Bayangkan, jhâ' sakèng panjhennengngan rèken ètalè'è panèka ampon lo' bâdâ apoy panèka, pas bâdâ peluang sapanèka. Oh, èngghi. Èngghi, ampon. Dhâddhi panèka. Tapè panèka adhâbu, "Oh, bhunten. Napa kaulâ ma' dhâddhi mènta'a matèna apoy?" Jhâ' rèng Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ngaonèngè kabâdâ'ân kaulâ. Kaulâ panèka ajhâlânnaghi tugas, ajhâlânnaghi, pakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâlân, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon onèng sadhâjâ ampon. Ampon, ta' osa. Malaèkat Jibril mator dâ' ka Nabi Ibrahim, "Panjhennengngan bâdâ kepentingan dâ' ka abdhina, ngèrèng, ponapa? Mon ka sampèyan enten." Mon ka sampèyan ta' parlo, ten. Mon ka Allah Ta'ala èngghi. Oh, èngghi ngèrèng nyo'on ka Allah Ta'ala. Anapa kaulâ sè so'ona? Sèrèng pon Allah Ta'ala pon ngaonèngè. Pon ta' osa, pon. Subhanallah. Dhâddhi ka'dinto fi ghayatin minat tawakkul. Fi ghayatin minal yaqin. Wuh, ka'dinto, masya Allah, ka'dinto barang sè sanget. Maka pas èontallaghi, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Bâdâ bâ'ân apoy, cellep bân salamet dâ' ka Ibrahim. Maka salamet. Qila, èdhâbuwâghi Nabi Ibrahim bâdâ neng è apoy panèka pèttong arè pèttong malem. Bâdâ neng è dâlem apoy. Dhâddhi, Nabi Allah Ibrahim ghi' pagghun senneng rè kan. Dhâddhi, ketika Nabi Ibrahim ècamplongngaghi dâ' ka apoy, panèka è dâlem kabâdâ'ân abhângkang. Maka dâri panèka jaza, bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè, ponapa nyamana? Èparèngè angghuy. Èparèngè angghuy. Karena panèka kan fi haqqillah, fi jambillah, kan è dâlem pengorbanan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ pengorbanan sè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka panèka èparajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ pengorbanan sè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka panèka èparajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk èngghi panèka pengorbanan nyabâ, pengorbanan bhâdhân, orèng matè syahid, kan èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam pas èparèngè rasoghân. Rasoghân panèka èangghuy sareng Nabi Ibrahim pas èbârissaghi dâ' ka Nabi Allah Ishak. Èparèngaghi ka Nabi Ishak. Bân Nabi Ishak èparèngaghi ka Nabi Yakub. Bân Nabi Yakub èparèngaghi ka Nabi Yusuf. Ponapa? Èbhuntel sareng Nabi Allah Yakub, èpakènè', sret, pas, ponapa nyamana? Èpasangè bâddhâ, rè kan pas èkalongaghi dâ' ka Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Ketika Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam ècabbhur dâ' ka dâlem somor, Malaèkat Jibril toron dâ' ka somor, pas èbukka', panèka pas èangghuyaghi dâ' ka Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Dhâddhi, rasoghân panèka dâri sowarghâ. Rasoghân sowarghâ. Rasoghân sottra. Terros Kanjeng Nabi adhâbu, pas bâdâ orèng ajârâ paghi' neng akhèrat, ajârâ èpamangkat dâri jhâlân kacèr. Jârèya orèng-orèng sè kafir, orèng sè palang rè kan. Orèng-orèng sè maso' dâ' ka naraka. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah, wa ashabusy syimali ma ashabusy syimal. Dhâddhi, pas engko' mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, dhu Ghustè, ka'dissa' sahabat abdhina, ya Allah." Maka bâdâ dhâbu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bâ'na ta' tao apa sè èlakonè orèng-orèng rowa samarèna bâ'na Muhammad. Samarèna bâ'na sèdhâ, orèng-orèng rowa, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, mortad." Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhâddhi, orèng mortad, na'udzubillah, na'udzubillah. Hatta rè kennèng sahabat mortad, na'udzubillah, maka panèka sobung èlang ghânjhârân sahabaddhâ. Suhbana sobung adâ', na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Lamon ompamana, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, mortad, pas abâli polè dâ' ka Islam, karna ka'dinto bâdâ jhughân, neng kalangan sahabat jhughân bâdâ orèng mortad, pas na'udzubillah, bâdâ orèng abâli polè dâ' ka aghâma Islam, maka lamon nyapo' dâ' ka Kanjeng Nabi, maka panèka abâli polè suhbana. Dhâddhi rè kennèng ghi' dhâddhi sahabat polè. Tapè lamon ompamana maso' Islam ampon Kanjeng Nabi ampon sèdhâ, na'udzubillah, na'udzubillah, mortad masalan, pas maso' Islam polè, sampon Kanjeng Nabi sèdhâ, maka panèka maso' Islam sè jhung budiyân panèka èlang kasahabatanna. Karna panèka anyar polè rè kennèng, na'udzubillah. Neng sèttong sa'at teppa' pangajiân Muslim sè bhâdhân kaulâ ètanyaè, "Bâ' sahabat," rè kan, "bâ' sahabat, bâ' pernah ngalakonè dhusa rajâ?" "Wa kana amrullahi qadaran maqdura." Panèka bâdâ sè ngalakonè sahabat jhughân rè kan. Tatapèna èapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti sahabat, na'udzubillah, na'udzubillah, sè azina, sè ngèco', sè èketthok astana sareng Rasulullah, èrojam. Panèka sadhâjâna hikmah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa rè kennèng jhubâ' bân beccè' panèka neng ka'dimma bhâi pagghun bâdâ. Coma nilai kabhâghusân, lamon è zaman lambâ' panèka lebbi bânnya' kabhâghusân. Nilai kajhubâ'ân neng è zaman samangkèn lebbi bânnya' kajhubâ'ân. Maka dâri panèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Bâ'na bâdâ neng è sèttong zaman sè kemma, termaso' dâri tandhâna," dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "termaso' dâri tandhâna, min alamati iqbali hadzad din, an tatafaqqahal qabilatu kulluha, hatta lam yabqa fiha illa jahilun aw jahilan, fahuma maghfurani maghluban." Termaso' dâri tandhâ majuna aghâma rèya, aghâma rèya maju rè kan, ya rèya sadhisa ajârâ faqih kakabbhi, alèm kakabbhi, bhâghus kakabbhi, saleh kakabbhi. Coma bâdâ kaduwâ kasorang pèra' orèng sè bhudhu. Maka jârèya kala. Kala rè kan, dhâddhi ta' muncul. Dhâddhi pagghun bâdâ rè kan kajhubâ'ân pagghun bâdâ. Tapè wa min alamati idbarihi, termaso' dâri merosoddhâ aghâma, iyâ arèya, saketika sadhisa jârèya èkowasaè orèng-orèng jhubâ' kabbhi, sampè' neng dâlem dhisa jârèya ghun coma orèng alèm kasorang atau kaduwâ. Fahuma maqhuran maghluban. Sè kaduwâ jârèya atau sè kasorang jârèya kala. Dhâddhi, rèkèna ta' muncul orèng, hatta orèng alèm pagghun bâdâ, hatta orèng saleh pagghun bâdâ, hatta orèng wali pagghun bâdâ. Sampè' ka arè kiamat pagghun bâdâ. Dhâddhi, kajhubâ'ân bân kabecce'an pagghun bâdâ ila akhirih. Ta' mungkin bhunten tadâ'. Tapè panèka al-ibrah bil jami', sadhâjâna rèkèna, ibarat panèka kalabân sadhâjâna. Dhâddhi, lamon ompamana lebbi bânnya', maka panèka kala. Dhâddhi, neng ka'ènto rèkèna, ponapa nyamana, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta naglif sopajâ ajuwâng bân samacemma ila akhirih bân samacemma bân samacemma. Dhâddhi, juwângaghi aghâmana Allah, jârèya juwângaghi. Sopajâ rèkèna mennang aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan, maka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Maka yâ tadâ' sadhâjâna padâ ngimannaghi. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngolatèna è ka'dimma orèng sè lakar bhender-bhender ongghu, bhender-bhender ajuwângaghi aghâmana Allah ila akhirih bân samacemma. Dhâddhi, è sa'at, ponapa nyamana, Kanjeng Nabi aperrang neng è Perrang Badar, aperrang neng è perrang laènna jhughân polè, Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi bala tentara malaèkat. "Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin." Dhâddhi, malaèkat panèka èterrangaghi dâlem sèttong hadis bahwa malaèkat Jibril jhughân noro' aperrang. Malaèkat Jibril panèka jhughân ngatètè'è jhârân. Malaèkat Jibril jhughân panèka negghu' peddhâng. Malaèkat Jibril panèka jhughân meddhâng dâ' ka orèng kafir. Sret, matè orèng kafir. Maksoddhâ, malaèkat Jibril panèka èparopa manossa, èparopa rèkèna èpanoro' dâ' ka kabâdâ'ân dhunnya, èpanoro' dâ' ka syari'atta Kanjeng Nabi, panèka sopajâ orèng rèkèna zahir parjuwanganna orèng sè lakar ajuwângaghi aghâmana Allah. Wa illa, mon ta' sapanèka rèkèna, malaèkat Jibril panèka wajâ èghebbhâs bân kalèmbâng sakonè' orèng tan-jutaan matè, matè kabbhi. Artèna ta' bhuto dâ' ka negghu' peddhâng, negghu' ponapa, bhunten, mon lakar Allah Ta'ala kasokan. Malaèkat Jibril panèka lahu sittu mi'ati janah, andi' 600 kalèmbâng, saddal ufuq, posa'èn ufuq. Mon lakar kasokan, èkottè' sakonè' matè kabbhi, pon. Mon lakar Allah Ta'ala. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala azahirraghi malaèkat Jibril èparopa manossa, èparopa panèka, èparopa panèka, sopajâ zahir ghândhi marèkan. Maka dâri panèka, bâdâ sèttong orèng ulama, ulama Mesir, ètanya'in, bâdâ kamusykilan. "Aponapa? Aponapa Palestin mè' ta' ghellem mennang-mennang?" Ca'èpon rèkan. "Palestin mè' ta' ghellem mennang-mennang." Artèna sè lako jhubâ', lako teppa', lako mennang, lako mennang, lako mennang, mennang. Jhâ' sakènga rèkèna Allah Ta'ala kasokan, patè'è kabbhi laju orèng kafir, jârèya. Panèka kanca'an bâ'na jârèya rèkèna. Mon ompamana kabbhi pas èpatè'è kabbhi, è dimma ladang parjuwanganna bâ'na mongghu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây ladang kaangghuy bâ'na ajuwângaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mè' lè èkaonèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâ' lakar ongghu-ongghu bhendher bâ'na jârèya ajuwângaghi. Sampè' rèkèna orèng sè matè syahid èparèngè ghânjhârân panèka sarajâ-rajâna ila akhirih. "Ahasiban nasu an yaqulu amanna billahi wa hum la yuftanun?" Apa orèng jârèya nyangka rèkan, "Ahasiban nasu an yaqulu amanna billahi wa hum la yuftanun," ngoca'aghi engko' ngèmanaghi dâ' ka Allah, tapè ta' èuji ta' iyâ? "Fala ya'lamanna Allahu alladzina shadaqu wa la ya'lamannal kadzibin." Allah Ta'ala sopajâ ngaonèngè è dimma orèng-orèng sè bhendher jujur bân orèng-orèng sè lècèk. Dhâddhi, sadhâjâna bhârâng sè, ponapa nyamana, sè, ponapa, perjuangan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala rèkèna, panèka èparajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokna rèkèna fi haqqillah, dâlem hakka Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka èparajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk èngghi panèka Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon abhâkta rajina Sayyidatina Hajar dâ' ka Makkatal Mukarramah. Dâpa' dâ' ka Makkatal Mukarramah, ètinggal kadhibi'ân. Sayyidatina Hajar bân Nabi Ismail, wâ'-duwâ'ân. Ètinggal mangkat. Panèka sadhâjâ rèken ujian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Sayyidatina Hajar panèka nyarè aèng sè è bâkto panèka sobung aèng, ongghâ dâri Ghunong Sofa sampè' ka Ghunong Marwa, sampè' pèttong kalè. Panèka dhemmi kaangghuy nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka panèka sampè' èdhâddhiyâghi kalakowan ibadah haji ila yaumil qiyamah. Sampè' dâ' ka arè kiyamat. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam èuji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, patè'è ana'na bâ'na jârèya. Patè'è, pakon patè'è Nabi Ismail. Èghudhâ sareng sètan. Nabi Allah Ibrahim èancan pèttong kalè. Nabi Ismail èghudhâ, èancan pèttong kalè. Sayyidatina Hajar èghudhâ, èancan pèttong kalè. Sampè' samangkèn dhâddhi Jamratul Aqabah, Jamratul Ula, Jamratul Wusta. Dhâddhi sadhâjâ bhârâng sè, ponapa rèkèna, fi haqqillah, è dâlem hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka mesthè èparajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesthè èparajâ, mesthè èpalaèn. Sampè' rèkèna Sayyidatina Talha, ketika Kanjeng Nabi ghâgghâr dâ' ka jhurâng Ghunong Uhud, ghâgghâr dâ' ka jhurâng sè èkaghâbây bân orèng kafir, panèka ghâgghâr. Sayyidina Talha panèka majâgâ Kanjeng Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Majâgâ Kanjeng Nabi. Panèka kan Kanjeng Nabi rè kan. Mon pas naudzubillah, naudzubillah, naudzubillah. Mon pas Kanjeng Nabi sèdhâ masalan. Kan pas lobâr panèka tadâ' sadhâjâna. Dhâddhi Sayyidina Talha sè majâgâ. Saamponna Kanjeng Nabi ongghâ, Kanjeng Nabi adhâbu, "Aujaba Talha." Wajib Talha maso' sowarghâ. Karena panèka ampon alindhungi Kanjeng Nabi. Karena panèka ampon andi' jasa dâ' ka aghâma, dâ' ka sadhâjâ bhârâng sè mangacu dâ' ka haqqullah Subhanahu wa Ta'ala, mesthè panèka èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sampè' rèkèna, ponapa, tempat rèkèna masjid, panèka bilâ ampon èbina, banaitu hadzal arda masjidan, banaitu hadzihil buq'ata masjidan. Orèng maso' dâ' ka masjid, panèka neng-enneng, ju'-toju', niat i'tikaf, èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas orèng haid ta' kèngèng, èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena panèka tempat sujud. Dhâddhi, sadhâjâ bhârâng-bhârâng sè, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka na' poto Adam, "Ya ibna Adam, hè na' poto Adam, bâ'na ta' osa mèkkèrè apa-apa, ta' osa mèkkèrè apa-apa. Ngabulâ bâ'na dâ' ka Sèngko', Engko' sadhâjâna sè ngorosa." Bâ'na ngabulâ dâ' ka Sèngko', Engko' sadhâjâna sè ngorosa. Sakèng manossana dhibi' ta' ghellem ngabulâ-ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèkkèrè bhânèka, mèkkèrè bhânèka, padahal sè èpèkkèrè ampon ètangghung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghun tho' coba bâ'na ngabulâ tho' ka Sèngko', Engko' sadhâjâna sè mèkkèrè. Apa kabbhi la Engko' sè nyokobhâna. Tapè ta' ghellem, ta' ghellem, lako sè èpèkkèrè tako' ta' sapanèka, tako' ta' sapanèka, tako' ta' sapanèka, tako' ta' sapanèka, tako' ta' sapanèka. Padahal sadhâjâna jârèya bânnè jârèya tojjhuwân. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Engko' ta' dhâddhiyâghi manossa kecuali kaangghuy ngabulâ dâ' ka Sèngko'. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka na' poto Adam, "Hè, na' poto Adam, bâ'na ngabulâ dâ' ka Sèngko'. Ana akfikakum. Engko' sè nyokobhâna kabbhi ra'an. Pokok bâ'na endâ' ngabulâ dâ' ka Sèngko', wis, la, la." Tapè panèka, min dasa'isi syaitan, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, min dasa'isi syaitan, termasuk dâri ghudhâ'ânna sètan, na'udzubillah. Tor kadhâng sètan panèka dâteng dâ' ka manossa, ngabulâ bâ'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngabulâ apa parlona? Mèlè nyaman. Ah, panèka bânnè ikhlas panèka. Mèlè nyaman kahidupanna bâ'na, mèlè dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Arapa? Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya dunya istakhdimi man khadamani." "Ya dunya ukhdumi man khadamani, wastakhdimi man khadamaki." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka dhunnya, "Hè dhunnya, aladhina bâ'na dâ' ka orèng sè aladhin sèngko', mèlè ladhin dhunnya." Ah, panèka ma huwa, panèka ta' ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka ngabulâ sakèng bâdâ. Dhâddhi panèka ghi' pagghun abâli dâ' ka dhunnya kèya, ghi' pagghun. Tapè ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu èladhin bân dhunnya, ta' èladhin terserah ponan. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala sakharat dunya wa ma fiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kamora'an, "Ya dunya ukhdumi man khadamani." Ya dhunnya, aladhina bâ'na ka orèng sè aladhin sèngko', "Wastakhdimi man khadamaki." Mènta aladhin bâ'na ka orèng sè aladhin bâ'na. Dhunnya panèka lètèr. Sajân, ya, anu, sajân rumana, sajân ten malètèr. Dhâddhi sajân, ila akhirih. Dhâddhi, "Wastakhdimi man khadamaki." Maka, ila akhirih, dhâddhi, "Ukhdumi man khadamani." Dhâddhi, ya ibna Adam, ati'ni akfika ma ahammaka. Dhâddhi, hè na' poto Adam, ta'at bâ'na ka sèngko'. Maka sadhâjâ bhârâng sè, ponapa nyamana, sè fi haqqillah, è dâlem hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka panèka masdhâ andi' nilai sè sanget rajâ. Sampè' rèkenna, paghi' dân kaulâ panèka ghi' min babil istitrad. Panèka èdhâbuwâghi sareng pottrana ghuru bhâdhân kaulâ, Syekh Muti' bin Sa'duddin Al-Murad. È sa'at bhâdhân kaulâ acabis dâ' ka Syekh Muti'. Syekh Muti' panèka teppa' bâdâ è Jeddah, panèka atanya dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Andi' kètab apa bâ'na? Kètab karangan sè anyar-anyar?" Dân kaulâ mator, "Ghi bâdâ tafsir, Sidi." "Ta' ècèta'?" "Bhunten, Sidi." "Arapa ta' ècèta'?" "Èngghi ta' andi' biaya," jâ' bhâdhân kaulâ. Jârèng ennem jilid panèka, manabi ècèta' palèng sakonè' 3.000. Panèka ratosan juta, Sidi, ila akhirih, dhâddhi ta'. Bungko' andi', anu, andi' sapopo, andi' bhâlâ. Ajâr andi' parcètaghân. Lu engko' usaha. Pas acarèta. Èngghi bâdâ ca'èpon è dâlem hadis. Ghu'-agghu' neng arè kiamat, orèng matè syahid, orèng matè syahid panèka maso'a ka sowarghâ kaadâ'. Maso'a ka sowarghâ kaadâ', dâpa' ka labângnga sowarghâ, èteggor bân malaèkat. "Bâ'na ma' maso' ka sowarghâ kaadâ', arapa?" "Wah, kaulâ lebbi hak, lebbi berhak maso' ka sowarghâ kaadâ'." "Arapa?" "Kaulâ ngorbhânnaghi nyabâ, ngorbhânnaghi bhâdhân, ngorbhânnaghi kaangghuy demi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala." Panèka sè ikhlas tapè la, panèka. Mon sè ta' ikhlas, ta' maso' bhuntenan. Panèka sè lakar la ongghuwân, lakar la ngorbhânnaghi, kaulâ ngorbhânnaghi nèka, ngorbhânnaghi sampè' kaulâ matè. Masya Allah, bhender bâ'na. Lebbi bâ'na berhak maso' ka sowarghâ kaadâ'. Dhâddhi bâ'na ngorbhânnaghi nyabâna, ngorbhânnaghi erroh bân arta kaulâ. Fi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, maso' bâ'na ka sowarghâ. Tapè lu ghâllu. Lu ghâllu. Bâ'na sè pas tao jâ' jârèya rajâ ghânjhârânna jârèya bâ'na dâri sapa bâ'na? Èngghi dâri ulama. Dâri, ya berarti bâdâ sè lebbi tèngghi bân bâ'na, kan? Èngghi. Ulama panggil, panggil ulama. Bhender bâ'na rèya, iyâ, iyâ. Èngghi, kalabân sabâb èlmo kaulâ panèka ajuwangngaghi dâlem aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ lebbi tèngghi, kaulâ lebbi berhak maso' ka sowarghâ kaadâ', ca'èpon. Ca'èpon sè ulama. Tapè panèka ulama jhughân sè ikhlas. Bânnè sè, mon sè ta' ikhlas, ta' maso', bhuntenan. Panèka sè ampon èpèlè-pèlè sadhâjâ amponan. Panèka sadhâjâna kèng karo coma secara Allah Ta'ala adhâhirraghina rèken, adhâhirraghina kautamaan. Lu-ghâllu. Lu-ghâllu. Bâ'na sè nyebbhârraghi èlmo jârèya, bâ'na sè nyebbhârraghi èlmo jârèya, bâdâ orèng sè abhânto ka bâ'na. Èngghi bâdâ. Fulan ka'issa' abhânto dâ' ka kaulâ. Abhânto kalabân artana panèka, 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 panèka. Ah, lebbi, berarti jârèya lebbi tèngghi dâri bâ'na. Ca'èpon sè malaèkat. Panggil si fulan rowa, èpanggil. Si fulan, èpanggil. Bhender bâ'na abhânto? Èngghi bhender. Dân kaulâ abhânto. Dhâddhi, abhânto artana panèka, panèka, sampè' panèka bisa nyebbhârraghi èlmona. Bâ'na lebbi berhak maso' kaadâ'. Dhâddhi, panèka ca'èpon sè maso' kaadâ'. Dhâddhi, al-munfiqun 'alal ulama. Dhâddhi, maksod dâri kèna Syekh Muti' panèka adhâbu, "Engko' mè' pola maso' dâ' ka jârèya," ca'èpon. Dhâddhi, dâri kèna, engko' abhânto rèken, abhânto. Panèka kan, anu, sampè' dâteng dân kaulâ panèka entar dâ' ka Adnan Majjud nyamana. Adnan Majjud panèka andi' maktabah, andi' percetakan neng è Beirut. Sampè' rè-kèra sakèng, Allahu a'lam, sakèng pas ta' dhâddhi, bhunten. Akhirnya sampè' ècètak neng Indonesia jhughân, rè, kan. Tapè, innamal a'mal binniyat, sadhâjâna amal kalabân niyat. Jadi, mungkin mènabi ompamana Syekh Muti' rè kan niyat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya padâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niyat panèka. Dhâddhi, pola-pola engko' mè' tamaso' dâ' ka orèng sè abhânto, ca'èpon. Abhânto dâ' ka. Dhâddhi, abhânto panèka kan ta' harus abhânto kalabân. Seperti bâdâ orèng ajhâlân, panèka bâdâ orèng neng Banu Israil. Neng Banu Israil panèka sabellunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng panèka ajhâlân, wah, lèbât neng ghunong beddhi. Ghunong ajhâlân, wah, ngoca', "Adhu, jhâ' sakèng ghunong beddhi arèya bherrâs. Pas èkaandi' sèngko'. Bâktona bân sèngko' èdu'um ka orèng fakir kabbhi, rowa." Èdu'um kabbhi ka orèng fakir bân sema ila akhirih. Samponna dâpa' ka akhèrat, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè ghânjhârân orèng sè asadhâka bherrâs saghunong beddhi. Loh, dâri ka'dimma ka'dinto, Ghustè? Abdhina ta' pernah bhunten asadhâka bherrâs saghunong beddhi. Iyâ bhender, bâ'na ta' pernah sadhâka. Tapè bâ'na enga' bâ'na neng è dhunnya pernah lèbât dâ' ka ghunong beddhi, bâ'na kretek ila akhirih. Èngghi, arowa èpadâpa' bân sèngko'. Dhâddhi, mon lakar ikhlas rè kèna. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, murni, niyatta ila akhirih, maka insyaallah èpadâpa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال العبد الصالح، فأقول كذا كما قال العبد الصالح، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. Maka è bâkto jârèya, saellana engko' mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'dissa', kanca-kanca abdhina," Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâ'na ta' tao, Muhammad, apa sè èlakonè samarèna bâ'na arowa orèng mortad." Maka engko' mator dâ' ka Allah, "وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم." Abdhina nyaksè'è neng è sa'at abdhina apolong sareng orèng bânnya', tapè, "فلما توفيتني كنت أنت," saamponna abdhina matè, maka ajunan sè ajâgâ. Dhâddhi artèna abdhina ta' ngaonèngè dâ' ka bhârâng sè ampon èlakonè, ponapa, orèng-orèng ghellâ' ka'dissa'. "إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور الرحيم." Panèka jhughân èterrangaghi jhughân dâlem sèttong hadis bahwa ghu'-agghu'na neng è arè kiyamat, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngambâ' ommaddhâ bâdâ neng è Al-Haud. Al-Haud, neng è, ponapa nyamana? Neng è, ponapa? Neng è taman. Neng è taman. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha pernah mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ajunan Bâ' enga'a ka abdhina ghu'-agghu' neng è akhèrat." Dhâbuna Sayyidatina Aisyah dâ' ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ajunan bâ' enga'a dâ' ka abdhina ghu'-agghu' neng è akhèrat." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Neng è tello' tempat, Aisyah, engko' ta' enga' ka sapa-sapa." Neng è tello' tempat jârèya, orèng kakabbhi jârèya sibuk kalabân abâ' dhibi'na kakabbhi. Neng è sa'at mizan, tèmbhângan, neng è, apa namanya, hisab, pas neng è sirat. Jârèya orèng kakabbhi jârèya padâ sibuk ka abâ' dhibi' kakabbhi. Lamon salaèn dhâri jârèya, maka sèngko' ghu'-agghu' sarè neng è Taman Kautsar. "Ana faratukum fil haud." Engko' sè ajhungadhâ'in bâ'na. Engko' dâpa' kaadâ' dâ' ka Taman Kautsar, engko' adhântè' bâ'na neng è dissa'. Dhâddhi Kanjeng Nabi adhântè' ommaddhâ neng è Taman Kautsar, pasèra sè lebbi bânnya' maca shalawat ka Kanjeng Nabi, tantona panèka sè lebbi dekat, sè lebbi èpasemma' dâ' Kanjeng Nabi, maka ta' mustahil lamon ghu'-agghu' èènomè dhâri Taman Kautsar, dhâri astana Kanjeng Nabi dhibi'. Biyadihi syarifah syarbatan. Panèka sè orèng sè ampon semma' dâ' Kanjeng Nabi. Panèka orèng sè sangat molja ampon. Manabi sè laèn panèka ngangghuy, apa nyamana, ngangghuy gelas, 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 gelas. Tapè orèng sè semma' dâ' Kanjeng Nabi panèka èènomè sareng Kanjeng Nabi ngangghuy astana Kanjeng Nabi. Masya Allah. Dhâddhi, "Ana faratukum 'alal haud," sèngko' sè ngambâ' bâ'na pagghi' neng è haud, neng è Taman Kautsar. Masya Allah. Panèka jhughân sèttong tandhâ tentang tèngghina pangkaddhâ Kanjeng Nabi, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' èparèngè Taman Kautsar. "Inna a'tainakal kautsar." Engko' aberri' dâ' ka bâ'na Muhammad Taman Kautsar. Taman Kautsar jhâ' andi' bâ'na. Masya Allah, panèka sèttong. Ka'dimma rè kan neng è dhunnya panèka orèng sè andi' kamoljâ'ân sapanèka rè kan. Dhâddhi, subhanallah, sapa orèng sè ngènom neng Taman Kautsar jârèya maka ta' bhâkal pelka' abadal abidin, salajâng-lajângnga. Dhâddhi, Taman Kautsar panèka bâdâ sè adhâbuwâghi, bâdâ neng è sabellunna sirat, bâdâ sè adhâbuwâghi, bâdâ è samarèna sirat. Bâdâ sè adhâbuwâghi, duwâ' neng è sabellunna sirat, neng è samarèna sirat. Ala kulli hal, orèng sè ngènom neng Taman Kautsar panèka ta' bhâkal pelka'. Hatta ca'èpon sè bâdâ sè adhâbuwâghi neng è sabellunna sirat, manabi maso' ka sirat pas, naudzubillah, tapalang maso' dâ' ka naraka, maka panèka ta' pelka'. Tatapèna bâdâ sè adhâbuwâghi è samarèna sirat, karna panèka ampon la manabi sirat, manabi ampon leppas dâri sirat, dâri tètè, maka orèng panèka ampon la mutlak dhâddhi orèng bhâjrâ, dhâddhi orèng ahlul jannah. Dhâddhi ta' bisa, ta' mungkin abâli polè. Ta' mungkin orèng panèka ampon dhâddhi orèng ahli naraka, ta' mungkin. Adhâbu para ulama, termasuk jhughân Walidi adhâbu, mon orèng la leppas dâri tètè, buru è bâkto jârèya alok-alok. Mon ghi' ta' leppas dâri tètè, jhâ' alok-alok, Cong. Dhâddhi jhâ' engko' arèya, arèya, arèya. Mon la leppas dâri tètè, iyâ tèndhâng ko', iyâ, mon enga' jârèya. Sabâb la ta' kèra palang polè, ampon. Mastè panèka ampon la ahlul. Dhâddhi, tètè panèka ongghâ, apa, 1000 taon, datar 1000 taon, toron 1000 taon. Dâri panèka pas bâdâ dataran panèka, dataran saha, dataran. Panèka ghi' bânnè sowarghâ ghi'. Neng è dataran panèka èsiyappaghi dhâ'ârân sè macem-macem dhâ'ârân. Dhâddhi panèka lastarèna tètè panèka istirahat ghâllu neng tempat panèka. Adhâ'âr, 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 adhâ'âr. Panèka pas bâdâ andhâ. Pas panèka menuju dâ' ka sowarghâ. Maso' dâ' ka sowarghâ, èbukka' pintuna, masyaallah. Futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Pas Èbukka' pintona, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Salam, salam dâ' ka sampèyan. "Fadkhuluha tibtum fadkhuluha." Maka pas èambâ' sareng bidadarina, judhuna bidadari panèka. Bidadari panèka kerrong. Bahkan sowarghâ kerrong dâ' ka orèng-orèng sè ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka pas èambâ' pas sanappel sareng orèng panèka, sareng orèng sè mukmin, orèng sè bhâjrâ, saomorra neng è dhunnya. Dhâddhi, mènabi omor 62 taon, sanappel 62 taon. Sanappel malolo panèka ghi', ghi' laèn, ghi' ta' ngakan, ghi' ta' ponapa, ghi' ta' maso', ila akhirih, masyaallah. Èterrangaghi dâlem sèttong hadis bahwa orèng binè' sè bângal dâ' ka sè lakè', ketika orèng binè' bângal dâ' ka sè lakè', bidadari sè bâdâ neng è sowarghâ ngoca', "Qatalakillah." Palang bâ'na, he orèng binè'. "Innahu dakhilun alaiki." Ajâriyâ neng sè lakè', lakèna bâ'na jârèya bâdâ neng bâ'na jârèya sakejjhâ' pèra' entar namoy, sakejjhâ' ghi' bhâkal abâli dâ' ka engko'. Dhâddhi panèka tamburuwân bidadarina sè bâdâ neng è sowarghâ panèka. Ketika èla-salaèn, èsakè'èn bân binèna neng è dhunnya. Dhâddhi ketika èsakè'èn bân sè binè' neng è dhunnya, bidadari sè bâdâ neng sowarghâ ngoca', "Qatalakillah, la'anakillah." Èlaknat bâ'na bân Allah Ta'ala. Ajâriyâ tang andi'. Sè pon sè bidadari neng è sowarghâ. Ajâriyâ bâdâ neng bâ'na coma namoy sakejjhâ'. Bilâ la sakejjhâ', bilâ la bhâkal abâli ka engko'. Ca'èpon sè, dhâddhi, masyaallah, ila akhirih, dhâddhi, lamon enga' dâ' ka panèka, ca'èpon sè, ca'èpon sè Al-Imam Al-Ghazali, Allah Karim, Allah Ta'ala loman, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng bâlessan sè luar biasa, luar biasa. Sakonè', amal sè sakonè', tapè luar biasa. Tapè na, orèng sè amal, bânnè orèng sè ta' andi' amal. Lamon orèng ta' ngalakonè pan-ponapan, pas ngoca'aghi Allah Ta'ala Karim, Allah Ta'ala loman, Allah Ta'ala bellas, Allah Ta'ala Maha Ngapora, ajâriyâ padâ bhâi bân orèng ngoca' Allah Ta'ala kobâsa jhâ' sakèng masoghi engko', tapè orèng panèka ju'-toju' malolo ta' alako. Maka panèka èkala'-ghellâ' ca'èpon Imam Al-Ghazali. Èkala'-ghellâ' bân orèng ahli dhunnya. Maka enga' jârèya kèya èkala'-ghellâ' bân orèng arbabul basair. Èkala'-ghellâ' kèya bân orèng sè pas ngoca'aghi, "Uh, Allah Ta'ala nèka Karim, loman. Allah Ta'ala nèka Maha Ngapora, Allah Ta'ala." Tapè pagghun wala abhâjâng, wala apasa, wala apa, wala apa. Adhu, jârèya bâ'na padâ bân orèng sè ngoca'aghi, "Allah Ta'ala nèka kobâsa madhâddhiyâghi kaulâ nèka orèng alim," tapè ta' ngajhi. Panèka padâ bân sapanèka. Dhâddhi panèka, ila akhirih. Ghurur. Dhâddhi panèka katèpo. Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta kaangghuy ngala' kalabân sabâb, Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta kaangghuy tawakkal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngala' kalabân sabâb, bhuru Allah Subhanahu wa Ta'ala maha loman, aparèng bhârâng sè sakonè', kèng karo pèra' bhâjâng sakonè' panèka èparèngè ghânjhârân sè bânnya', sè bânnya'. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, ilal marji'i wal ma'ab.